Bir kez daha seçime doğru da karşınızdayız sevgili seyirciler ve yine hem halihazırda aday hem halihazırda milletvekili, aynı zamanda da hukukçu kimliğiyle tanıdığımız, sokaklarda çok olan bir vekil adayı var yanımızda. CHP İstanbul Milletvekili adayı Sayın Sezgin Tanrıkulu bizimle. Hoş geldiniz efendim yayınımıza. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Önce hemen seçimden başlayalım. Nasıl gidiyor çalışmalar? Sokağı nasıl görüyorsunuz? Mitingleri nasıl görüyorsunuz? Tepkileri nasıl görüyorsunuz? Bence yani olağanüstü iyi. Yani bizim açımızdan öyle söyleyeyim. Yani bir kez yani Cumhurbaşkanı adayımız yani kendi kampanyasını yürütüyor. Yani partiyle beraber ama partiden bağımsız aynı zamanda. Evet. Bir de partinin yürüttüğü kampanya var. Tabii. Ve Türkiye ilk defa böyle bir kampanyayla hem biz hem de Türkiye karşı karşıya kaldı. Evet. Bir de çok gençlere yönelik, çok böyle modern bir kampanyayla karşı karşıyayız. Yani bir taraftan parti, bir taraftan Cumhurbaşkanı adayımız. Evet. Yani her iki eş zamanlı yürüyor ama birbirinden bağımsız gibi, birbirine entegre aynı zamanda. Yani olağanüstü iyi oldu. Olağanüstü iyi oldu. Hani Genel Başkanımız yani sonuçta medyayla, ondan sonra sivil toplum örgütleriyle, meslek örgütleriyle, iş camiasıyla, emek örgütleriyle, kadınlarla, gençlerle yani odaklanmış toplantılar yapıyor. Mesela bugün Perpa'daydı. Evet. Avrupa yakasında. Oradaki dernekle ve esnafla görüştü. Bu saatlerde de Avrupa yakasındaki iş adamları ve esnaf örgütleriyle görüşüyor. Ama diğer taraftan işte Muharrem İnce bugün Cumhurbaşkanı adayımız TÜSİAD'la saat evet, 11'de beraberdi. Bütün iş camiasıyla birlikteydi. Biraz sonra bu saatlerde biraz sonra İzmir'de Gündoğdu Meydanı'nda Gündoğdu Meydanı'nın bence tarihinin en büyük mitingini yapacak biraz sonra. Yarın Ankara'da miting var. Genel Başkanımız saat 21'de burada olacak. Yani mükemmel, eş zamanlı, uyumlu bir kampanya yürütülüyor. Örgütlerimiz acayip motivasyonlu. Adaylarımız aynı şekilde öyle. Dolayısıyla bu dip dalga denilen şey çok üste çıktı gibi şöyle bir şey bakın. Yani bundan önce de yani ben sonuçta 2011'den beri parlamentodayım, milletvekiliyim. Evet. İşte kaç seçim geçirdik falan. Bu seçimin o avantajı oldu. Yani şöyle avantajı oldu. Yani yani gerçekten değiştirme ve kazanma umudu, imkanı örgütlerimize, seçmenlerimize, üyelerimize büyük motivasyon sağladı. Çünkü yani zaten kazanamayız, zaten iktidara gelemeyiz. Duygusu çatladı galiba. Evet, duygusu insanları geri plana itiyordu. Tamam, oyumu veririm ama ne yapayım falan. Ya da oyumu vermesem de ne olacak? Nasıl olsa bir oyumun değeri yok falan deyip tatile giden ya da sandığa gitmeyen seçmenler acayip motive oldular ve şimdi onlar bu kampanyanın bütün motivasyonunu sağlıyorlar. Yani zaten bir kitlemiz var, her zaman her yere giden. Evet, evet. Ama onun dışında %25 bir potansiyeli varsa CHP'nin %10'u diyelim ya da üyeleri sokakta, sağda solda, ama şimdi gerçekten seçmenimiz yani meydanlarda artı değiştirme umudu olan, sandığa gitmeyen, diğer siyasal partilerden evet değişmeli diyen yurttaşlarımız da çok değerli katkılar veriyorlar. Mesela dün biz Fatih'teydik, 2. bölge adayları. Biraz sonra da arkadaşlarımız İstiklal'de olacaklar. Ben de onlara yetişmeye çalışacağım. Beyoğlu'nda. Şöyle mesela bunu paylaşayım, bir sakıncası yok. Fatih'te ben din görevlisiyim diyen bir yurttaşımız, beni tanıyan, yani hemen geldi böyle ama kulağıma konuşuyor. Çünkü herhalde kulağıma konuşuyor. Yani ben ilahiyat mezunuyum, din görevlisiyim. Yani sizleri çok seviyoruz. Bugüne kadar ben hiç CHP oy vermedim. Hep AK Parti'ye oy verdim. Ama bunların dinle bir alakası kalmadı. Dindarlıkla bir alakası kalmadı. Evet. Oyum size. Yani bu şekilde söyleyen, yani gerçekten Fatih gibi bir yerde. Evet, Fatih'te. Oy potansiyelini aynen böyle. Yani çekti böyle kenara, beni biraz daha kenara. Hı hı. Kulağıma bunları söyledi. Öptü falan filan ve yürüdü gitti yani. Böyle bir şey. O zaman siz şimdi bu seçimde ilk tur, ikinci tur, tek tur ya da ikinci tur alternatifiyle ilgili ne söyleyeceksiniz? Şunu ben ifade edeyim. Parlamento durumu da var tabii. Evet. Yani görünen bütün yani kamuoyu yoklamaları, bizim sahadan aldığımız, gördüğümüz bilgiler.
Yani böyle işte yani ilk baştaki gibi işte Erdoğan işte 55 alacak, 60 alacak, ilk turda bitecek falan diye. Bunlar yani tamamı doğru değil. Yani çok büyük bir olağanüstü bir şey olması ki 48 saat kaldı neredeyse. Yani Evet, 48 saat sonra çok az bir zaman 48 kaldı. saat sonra seçim yasakları başlayacak. Ve ondan sonraki sabah da sandığa gideceğiz. Olağanüstü bir şey olmazsa yani seçmen tercihini değiştirecek ki olacağını sanmıyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kalacak ve Adalet ve Kalkınma Partisi ve müttefiki olan MHP parlamentoda çoğunluğu kaybedecek. Kaybedecek. Yani görünen tablo bu. Bu bütün denklemleri zaten Evet. ilk Ve kez Erdoğan... ikinci tura kalacak. Yani zaten Erdoğan'ın kendisi bunu yavaş yavaş telaffuz ediyor. Kendi seçmen kitlesini hazırlamak için telaffuz ediyor. Mesela ne söyledi dün? İşte koalisyon yaparız dedi. Evet. Yani koalisyon zaten Ondan, yapmış. çok zor duyulacak sözler Evet bunlar. yani koalisyon zaten yapmış, ittifak falan. Yani koalisyona karşı olan Evet, koalisyonlar yıllardır öyle işte bu nedenle bu ittifakı bu sistemi getiren Erdoğan'ın kendisi şimdi koalisyonu telaffuz etmeye başladı. Ne yapmaya çalışıyor? Şu anda işte bizim ittifakımızı bozmaya, onun üzerinden bir şey yapmaya çalışıyor. Ben gelmeden önce Maraş'ta mitingi vardı sanırım, oradan baktım. Yani sonuçta Millet İttifakı'nı oluşturan liderlere, ondan sonra bizim seçmen tabanımıza söz söyleyen, işte laf atan, söz söyleyen bir üslup da var. Bu kendisinin yani sıkıştığının, sonuçta ilk turda alamayacağını da kendisini de görüyor ve işte kendi seçmen tabanını buna hazırlamak üzere de bir üslup içerisinde aynı zamanda. Şimdi bütün bunlar konuşulurken bir sandık güvenliği sorunumuz var bizim. Yani 16 Nisan'da yaşananları herkes biliyor. Belki 7 Haziran duygusu dalgası var şu anda baktığımızda. 16 Nisan'da da aynı duygu dalgası vardı ama sonuç Yüksek Seçim Kurulu'ndan değiştirildi. Artık mühürsüz oylar, kabul edilebilir zarflar, kabul edilebilir yasasını da çıkarttılar. Peki bu kadar önemliyken sandık ne yapacak CHP? Siz ne yapacaksınız? Ya şöyle şunu ifade edeyim. Gerçekten hem partimiz bu konuda yani olağanüstü bir hazırlık içerisinde. Yani geçen işte 16 Nisan'da yani hırsızlık maharet ister. Yani bizim aklımızdan böyle şeyler geçmediği için tabii yani her çok türlü ilginçti, her türlü yani hırsızlığa karşı da yani onlar gibi düşünmediğimiz için onlar gibi önlem alma duygumuz da gelişmiyor. Yani biz her türlü önlemi aldık ama YSK aklımıza gelmemişti. YSK'nın seçim devam ederken kuralları değiştireceği aklımıza gelmemişti. Yani değişmez dedik yani normal bir hukuk devletinde. Ama onu yaptılar. Şimdi ona uygun bir yasa çıkardılar. Yani işte kendilerine uygun bir yasa çıkardılar. Biz de yani hem partimiz elektronik altyapısıyla, yazılımıyla bu işe hazır. Kadrolarıyla hazır. Yani neredeyse yani müşahit atamadığımız yani sandık kalmadı. Yazılım hazır. Yazılım programları hazırlandı. Ortalama yurttaşımızın sandık güvenliğinden ve sonuçlarından haberdar olabileceği yazılımlar geliştirildi. Onlar işte sonuçta bütün yurttaşlarımıza ulaştırılmaya ulaştırıldı. Bir de yani gerçekten sivil inisiyatif gelişti. Sandık gücü hareketi, sandığa sahip çık hareketi gibi sivil inisiyatifler var. Barolar ve meslek örgütleri tutum aldılar. Dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde yani hem partiler hem de adaylar hem de sivil oluşumlar bu işe hazır. Şimdi şeyden de farklı bir durum var şu anda. Yani hem yerel seçimlerden farklı bir durum var. Yani kimsenin aklına Ankara gelmesin. Hem de referandumdan farklı bir durum var. Niye? Referandum evet hayırdı. Dolayısıyla evetin ve hayırın sahibi yoktu veya çoktu aynı zamanda. Doğru. Yani bir parti değildi çünkü. Ama şimdi yani partiler var seçime giren. İşte Saadet Partisi var, İyi Parti var, CHP var, Demokrat Parti var, HDP var. Tabii ki. Sandığa giden Vatan Partisi var. Yani ve bu partiler sandık var. Güvenliği konusunda hepsinin bir ittifakı var. Evet yani şimdi biz ittifakı yani sonuçta bir ittifak yaptık Millet İttifakı ama bu ittifakın dışına kalan partilerle de HDP dahil olmak üzere bir sandık güvenliği ittifakı yaptık. Bir sefer her parti güçlü olduğu yerde yani sandık güvenliği sağlamak için görev almış durumda. Bir de adaylar var. Yani seçilme sırasını bekleyen, bir oyla bile, 5 oyla bile, çok şey değişiyor. Evet, 5 oyla bile yani sonuçta sonucun değişebileceği bir seçime giriyoruz. Adayların kendisi
şeyin sonuna kadar olacak. Referandumda böyle bir şey yok. Ya da işte yerel seçimlerde işte 2 aday var. Doğru. Diyelim ki ya o kazanacak ya bu kazanacak. Onlar sandığın başında var ama şimdi öyle değil. Yani diyelim ki İstanbul'da 2. bölgede bir sefer birden 15'e kadar yani 30 adayımız varsa 28 adayımız varsa 28 de sandıkta olacak. Sandık bakacaklar. Dolayısıyla kritik yerlerde olan arkadaşlarımız var. Yani bütün sandıkları bu şekilde kontrol etme motivasyonu yerel seçimlerden ve referandumdan çok daha yüksekte olacak. O yüzden yurttaşlarımız endişe etmesinler. Her yurttaşımız aynı zamanda her oy kullanan seçmenimiz de kendi oyunun sahibi olması lazım. Tabii, oyumu mutlaka. kullandım, gittim, tamam bunun sahibi var demesin. Ama oylar sayılırken de orada olsunlar. Kendi sandık çevrelerinde olsunlar ve sonuçlarını güvence altına alacak fotoğraflarını çeksinler. Doğru. Islak imzalı fotoğrafları çeksinler. Peki, ve bir yerde tutsunlar yani. Şunu sormak istiyorum. Şimdi CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce Yüksek Seçim Kurulu konusunda çok hassas ve çağrısını da yaptı. Bir şey olursa önündeyim 50.000 avukatla diye. Siz zaten hukukçusunuz. Evet. Onu ayrıca bir soracağım. Hani YSK'nın yakınında ve gizli bir yerde seçim sonuçlarını izleyeceğini de açıkladı Muharrem İnce. Siz ne yapacaksınız? Yani Allah korusun tabii, inşallah bir daha böyle bir şey. Yani tabii ki gizli bir yer değildi ama yani sonuçta bulunduğu yeri şimdiden işte şurada kalacağım, şu binada kalacağım ya da şu evde, şu büroda kalacağım derse oraya yığılma olur. Yığılma olur orada. Tabii. Dolayısıyla öyle bir yığılmayı önlemek amacıyla yani işte oyunu kullanacak sabah saatlerinde saat 9'da 10'da kullanır. Muhtemelen öğle saatlerinde Ankara'da olur ve Türkiye'nin bütün seçimini bulunduğu ofiste çalışma arkadaşlarıyla, partilerimizle beraber izler. Zaten CHP'nin genel merkezinde bir işte kriz merkezi oluşturuldu. Kriz merkezi. Yani bir komisyonumuz var. Bülent Tezcan'ın başkanlığında 4 genel başkan yardımcısından oluşan. Her ilde eş zamanlı komisyonlar oluşturuldu. İl başkanlarının başkanlığında. Her ilçede bu şekilde oluşturuldu. Dolayısıyla bu mekanizmalar bizim açımızdan tamam. Biz daha çok yani kolektif oy kullanma durumuyla karşı karşıya kaldığımız yani Doğu ve Güneydoğu'da sandıkların birleştirildiği, baskının daha fazla yoğun olabileceği kırsal kesimde oralara da odaklanmış durumdayız. Milletvekillerimiz Urfa'da, Erzurum'da, Gümüşhane'de, Van'da görevliler. Siz nerede olacaksınız? Ben İstanbul'da olacağım, oyumu kullanacağım. Evet, ondan sonra da genel merkezin bilgisi dahilinde ya Ankara'da ya da başka bir ilde olabilirim ama oyumu İstanbul'da kullanacağım. Şişli seçmeniyim. Öyle mi? Evet. Aynı yerde seçmeniz demek, evet. Dolayısıyla evet, yani sizden de o istiyorum aynı zamanda kendime. Tamam, peki. Şimdi o zaman şuna gelelim. Ama şu sorunun yanıtını almadım. 50.000 avukat ve şöyle yani YSK'nın önü mevcut. Evet, yani sonuçta yani onunla yani Cumhurbaşkanı adayımız şu mesajı verdi. Yani hiç kimse endişe etmesin. Yani Yalova'da koruduğum gibi evet. Yani işte koruduğum gibi ben şeyde de yani ben adayım şu anda. Yalova'da başkanlık adayı seçimi tekrarlandı, eşit oy almıştı falan tekrarlandı. Doğru, evet. Dolayısıyla hiç kimse endişe etmesin. 50.000 avukat seçmenlerimiz ne varsa yani sandıkta hile yapılacak. Ondan sonra sandıktan çıkan sonuçlar değiştirecek algısı içerisinde olmayın. Bunun güvencesi benim dedi ve yani sonuçta hepimiz neyse üzerimize düşeni o akşam için yapacağız yani. Şimdi birkaç soruyu birbirine bağlayacağım. Şöyle ki Diyarbakır eski baro başkanısınız. Evet. Bir Cumhurbaşkanı adayı şu anda cezaevinde. HDP'nin Cumhurbaşkanı adayı. Türkiye'nin de bir Kürt sorunu var. Ve halihazırda az önce siz örneğin normal bir hukuk devleti olsa YSK oyun içerisinde kural değiştiremez dediniz ama normal bir hukuk devletinde miyiz sorusuyla beraber Kürt sorunu, HDP'nin Cumhurbaşkanı adayının cezaevinde olması, yargı bağımsızlığı ve ittifak içinde olmasalar bile Kürt seçmenin oylarının önemi. Bunları bir karabilir misiniz? Şunu evet hemen söyleyeyim. Bakın öncelikle yani hukuk devleti değerlerinden, insan haklarından, demokrasiden uzaklaştığımız, yargı bağımsızlığından, adaletten uzaklaştığımız bir dönemi yaşıyoruz. 22 ayda Türkiye'de olağanüstü hal var. Evet. Olağanüstü halin kendisi temel insan haklarının askıya alındığı rejimin adıdır. Ve seçimler yapılıyor bu süreçte. Evet, anayasada yeri var ama sonuçta insan hakları da askıya alınıyor. Mesela şunu söyleyeceğim, bunu çok övgüyle İçişleri Bakanı ifade etti. Diyarbakır'da bakın Ticaret Odası, Ticaret ve Sanayi Odası, Esnaf ve Sanatkarlar Odası, Tayyipler Odası, Mühendisler, Mimarlar Odaları, Diyarbakır Barosu'nun da içinde olduğu 22 tane meslek örgütü 2 gün önce şeye gitmek istediler. Suruç'a.
Suruç'a gitmek istediler. Yaşanan olay malum. Bakın gece saat 3'te arandılar. Gece saat 3'te gitmeyeceksiniz dediler. Ama yine sabah Diyarbakır'ın çıkışında buluştular ama emniyet müdürlüğü yasakladı. Suruç'a gitmelerini yasakladı. Neden yani? Bakın şöyle bir şey. Hareket bunu etme da bakın özgürlüğü engellenmiş İçişleri Bakanı diyor ki bakın hadi gitselerdi. Ya yani şimdi bakın meslek örgütleri bir vahim olay olmuş, bir vahşet yaşanmış. Suruç'ta bununla ilgili olarak taziyeye gidecekler hem de öğrenecekler ne olup ne olmadığını. Yani gidecekler oraya. Ama gidemiyorlar. baroları terörist ilan eden bir İçişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. Cihat Odası'nı da diğer örgütleri de, diğer meslek örgütlerini de. Şimdi işte bu rejimin adı yani olağanüstü haldir. İnsanların hareket edemediği, keyfiliğin olduğu, kimsenin düşüncesini ifade edemediği rejimin adı olağanüstü haldir ve bu koşullarda gidiyoruz. Bu koşullarda. Ve en fazla da açık söyleyeyim Türkiye'nin doğu ve güneydoğusunu etkiliyor bu rejim. Çünkü orada yani seçmenler daha fazla politik ve siyasi eğilimleri bir siyasi partiye daha yakın. O siyasi parti yani HDP'ye oy gitmesin diye yani sonuçta daha fazla bir baskı, daha fazla bir şey oluşturmaya çalışılıyor. Yaklaşık yani 3 yıldır 7 Haziran seçimlerinden sonra Adalet ve Kalkınma Partisi Kürt seçmenle kurduğu ilişkiyi kopardı. Evet. Daha güvenlikçi bir politikayla. Zaten 7 Haziran'la 1 Kasım arasında yaşananları da biliyoruz. Evet yani onu yani keşke zaman olsa anlatabilsem. Yani 7 Haziran'da iktidardan düştü. %49'dan 40'a indiler. O an itibariyle Erdoğan yani kafasındaki Kürt meselesi bitti. Zira kendi yaklaşımı şu, öteden beri ben izliyorum kendisini. Şimdi siyasetçiyim çok yakından izliyorum. Türkiye'nin Kürt meselesine yani gerçekten Sayın Erdoğan'ın bir kafası yok, bir düşüncesi yok. Siyasi rant odaklı bakıyor. Ben ne kazanırım? HDP barajı aşarsa o taraftaki AKP oylarının ve vekil çıkartma ihtimalinin olmaması üzerinden onun üzerinde konuşmalar var. Yani şöyle eğer ben siyasi başarım devam ederse tamam Kürt seçmenle bir diyalog kurarım. Türkiye'nin Kürt meselesi de. Eğer yoksa kurmam dedi ve sonuç itibariyle de 7 Haziran'dan sonra kopardı ilişkisini ve gerçekten de kutuplaştırıcı, düşmanlaştırıcı bir dil kurdu. Ve sonuçta bugünlere kadar da geldik. Mecliste mi çözülecek bu sorun? Evet, yani mecliste çözülecek. Bakın 23 Temmuz 2015 tarihinde çözüm süreci bozuldu. Evet. Hangi olaydan bozulmuştu? Ceylanpınar'da 2 tane polisimizin alçakça şehit edilmesinden bozulmuştu. Evet. Ve o zaman da 3-5 kişiyi yakaladılar, katil bunlar dediler. Geçen hafta gerekçeli karar yayınlandı ve hepsi beraat etti biliyor musunuz? Tümü beraat etti. Tüm sanıklar. Evet. Şöyle bakın şunu söyleyeceğim. Tabii ki bu sorunla bağlantılı olarak da Selahattin Demirtaş bir siyasi partinin genel başkanı. Halen milletvekili. Hakkında iddialar var. Bir mahkumiyet kararı yok. Evet. Kaçma şüphesi yok. Hapiste ve aday. Ya şimdi eğer suçluysa niye aday? Suçlu değilse niye içeride? Erdoğan YSK'ya da zaten... Evet niye içeride? Evet niye içeride? Şimdi şunu yapmaya çalışıyor. Bakın çok tehlikeli sözler söyledi. Sonra bir daha telaffuz etmedi. Evet. Tutuklular nasıl aday oluyor dedi. Ya şimdi dünyanın insanlık tarihinde eş değer ilkesi şudur. Masumiyet karinesi. Evet, ama... Masumiyet karinesi şudur. Hiç kimse kesinleşmiş bir mahkeme kararıyla mahkum edilene kadar masumdur. Ama bizim sadece Selahattin Demirtaş için değil, son Enis Berberoğlu işte 10 yıldır Berberoğlu karinesi çok fazla kale alınan evet yani şimdi kendisi Erdoğan'ın kendisi işte onun küçük modeli olan Sayın Süleyman Soylu sonuç itibariyle insanları mahkum ediyorlar. Evet. Başsavcı gibi, baş hakim gibi mahkum ediyorlar. Onun üzerinden de işte yargı sonuç itibariyle bir işlem yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla yani bu OHAL ortamı adil olmayan, dürüst olmayan, eşit olmayan bir şart yarattı ama buna rağmen %50 yani sonuç itibariyle bizim açımızdan da bir nimet oldu aynı zamanda. Ya onun da kabusu oldu. Şimdi vaatler kısmı da var ve o vaatlerden biri örneğin olağanüstü halin kaldırılacağı ki Mehmet Şimşek bugün öyle bir şey olmayabilir diye bir açıklama yaptı. Muhtemelen aralarında yine bir sıkıntı yaşanacak. Şöyle bir şey, kendisi de geçen hafta dedi ki olağanüstü hali seçimden sonra kaldıracağız. Kaldırma imkanı var, niye şimdi kaldırmıyorsun? Niye olağanüstü halle seçimlere gittiniz? KHK ile ellerinde bulunan Bakanlar Kurulu'na verilen yetkiyle ya da hali hazırda hemen gerçekleştirilecek
olayları da 24 Haziran sırasına Evet. bıraktılar. Bunlardan biri de hayvan hakları. Ben şimdi bu konuya bir geleyim. Evet. Çok az süremiz kaldı. Siz bu konuda daha önce önerge vermiş ve AKP'liler tarafından önergeniz reddedilmiş bir insansınız. Ve şimdi konuşma hakkınız var. Son dönemde yaşananlar çok acı. Evlatlarımız için de kaçırılan, kaybolan evlatlarımız var. Onlar için de ayrıca konuşacağız. Sizin zaten İnsan Hakları Komisyonu'yla ilgili de çalışmalarınız Evet. var değil mi? Buyurun. Şunu sizi söyleyeyim konuşalım. yani tabii birçok konu 3600 gösterge işte seçimden sonra yapacağız dedi. Hayvan haklarıyla ilgili olarak da sonuçta gerçekten bu toplumun ortak vicdanını yaralayan olaylar meydana geldi. İşte Sakarya'da, işte Bursa'da geçtiğimiz gün oldu. Bursa'da işte gerçekleşti ve yani gerçekten bu toplumun vicdanı en azından hayvan hakları konusunda ortaklaştı en azından. Bu çok önemli bir şey. Bugün de Çağlayan'da hayvan hakları savunucuları, İstanbul Barosu Hayvan Hakları Komisyonu bir toplantı yaptı. Biz de oradaydık. Evet, Gürsel Tekin'le beraber. Şunu ifade edeyim. Yani ben kendim milletvekili olarak 7 yıldır parlamentoda hayvan hakları konusunda en fazla çalışan, yani işte çalışan değil dediğim. Evet, çalışmam sırasında da gördüm çok fazla bu konuda. Çalışan dediğim yani yasa önerileri sunan, araştırma önergesi sunan, soru önergesi soran bir milletvekilim ama hiç cevap alamadım. Beni hayrete düşüren şu, Erdoğan'ın kendisi bizzat. Sonra yani öyle bir şey ki bir de video yayınladılar işte bir köpeği severken ya da ama işte. yeni bir şey yani. Tabii Duruma yani göre bugün video şöyle bir yayınlanabiliyor. şey. Ya işte Bahçeli'nin kendisi, Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı falan hepsi şunu söylediler. Seçimlerden sonra hayvan hakları ile ilgili olarak yasayı çıkartacağız. Ya 16 yıldır iktidardasınız. Hadi ben bıraktım kendine ilgili dönemi söyleyeyim. 7 yıldır yani ben parlamentodayım ve sunmuşuz. Yani genel kurula gelmiş. Hiç dinlemeden reddettiler bakın. Hiç dinlemeden. Otomatikman elleri kalktı ve gündeme almadılar. O kadar değer bile vermiyorlar. Ama şimdi bu sevindirici bir şey. Hiç olmazsa hayvan hakları konusunda bir ortak vicdan, bir ortak tutum oluştu. Ben bugün çağrı da yaptım. İnsan hakları konusunda uzlaşamıyoruz. Hiç olmazsa hayvan hakları konusunda bir seçim öncesi bir uzlaşma oldu. Bu parlamentoda hayvan hakları konusunda başlayalım. Yeni parlamentoda. Diğerlerinde belki uzlaşma sağlamak için bir zemin yaratır bize Evet, dedim. doğru. Belki ona vesile Evet, olmuş bu sevindirici bir şey aslında. O nedenle de yani 27. dönemde ilk çalışmayı yapacağım. Meclis Başkanlığı'na kanun tasarısını vereceğim ve partiye de çağrıda bulunacağım. Diyeceğim ki gelin buradan başlayalım. Bu iyi bir şey olabilir. Doğru. Diğer uzlaşma adımları için iyi bir şey olabilir. Olmazsa bile muhtemelen çoğunluk bizde olacak. Yani muhalefet partilerinde olacak. Onlara rağmen onların geçen dönem çıkarmadığı hayvan hakları ile ilgili yasaları mutlaka parlamentonun gündemine getireceğiz. Kimsenin endişesi olmasın. Medya. Sizi evet biz hukukçu olarak tanıyoruz ve gazeteciler tutuklu, cezaevindeler ve siyasilerle beraber konuşan işten atılıyor veya el değiştirmeler var, çok büyük el değiştirmeler yani kulvar da değiştirdiler, içindeki isimler de değiştirilince anında o kurumların bulunduğu yerde değişti. Medya ile ilgili ne söyleyeceksiniz? Ya ne söyleyelim yani sonuçta iyi ki sizler varsınız ki buralara da gelebiliyoruz. Hiç olmazsa insanlar bizleri görüyorlar ve sesimizi duyuruyorsunuz. Türkiye'de medya yok şu anda. Yani yok. Tamamen Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kontrolü altında. İşte son operasyonla da yani kıyısından köşesinden haber yapmaya çalışan başka bir medya grubu da maalesef tekelleşti. Yayın politikasının %95'ten fazlası şu anda yayın politikasının nasıl değiştiğini hemen yani fark ediyor. Evet herkes görüyor ama yani sonuçta alternatif medya var. Bu toplumun ortaklaştığı alanlar var. Bir network var bunun dışında da. Onunla ulaşabiliyoruz. Benim de işte mesela Mesete TV'm var. Değil mi? Doğru. Evet. Ulaşmaya çalışıyoruz. Şunu söyleyeyim en son kendimle ilgili olarak. Bakın bir de yargı şöyle operasyonlar yapıyorlar. 10 ay önce ben bir tweet atmışım. 10 ay önce nedir ismi? Muğla'da işte yurttaşlarımızdan ya da işte şüphelilerden insanlar sokak ortasında çırılçıplak ters kelepçeyle gözaltına almışlar. Ben de bu sonuçta insan haklarına aykırıdır demişim. Şu fezleke, son hatırlanan fezlekeden bak. Terör örgütü propagandası yaptığınız iddiasıyla bir fezleke. 2 gün oluyor galiba değil mi? Efendim? 2 gün falan oluyor 2 galiba. gün evet. Şimdi şunu söyleyeceğim. Tam seçim öncesi. Tam seçim öncesi bakın tam Ekim ayında öyle bir paylaşım yapmışım. Demişim ki bu insan hakları sabıkanıza yazılacak. Onur kırıcı muamele en azından. Evet. Ne olursa olsun terörist de olsalar. Ki terörist dediler inşaat işçileri olduğu ortaya çıktı.
Ama her şeye rağmen Evet. fiziki hazırlandı. Ama evet yani böyle bir şey yazmışım ama 10 ay önce yazmışım. 2 profil fotoğrafım benim Twitter'da Savaş'a hayırdır. Altında da İstanbul CHP İstanbul yazar. Profil fotoğrafım. Onu paylaşmışım Ocak ayında. Ona da mı şey yaptın? Tabii ona da Savaş. Bakın, Evet. ötekini 2 gördüm tane ama. evet aynısı. Savaş'a hayır demişim. Sadece bu, başka bir şey değil. Bundan dolayı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı benimle ilgili fezleke gönderiyor. Bakın. Ama o dönem savaşa hayır diyenler anladığım kadarıyla Zeytin Dalı Harekatı zamanına mı denk geliyor? Ama benim profilimde bu 7 yıldır var. Tamam. 7 yıldır var. 7 Değiştirmemişmiş profil fotoğrafımı. Bu profil fotoğrafını koymuşlar, Savaş'a hayır dedi demişler. 7 yıl burada duran profil fotoğrafına. Şunu söylemeye çalışacağım. İnsanlar savaşa da karşı olurlar. Zaten işkenceye karşı olmak, onur kırıcı muameleye karşı olmak en temel görevimiz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bakın, seçimlere 4 gün kala belki seçilmem. Yani seçilmesem zaten direkt dava açarsınız. Niye meclise gönderiyorsunuz? Tabii. Bakın bunu şöyle yapıyorlar. Bu 2 tane tweetle ilgili olarak terör örgütünün propagandası yaptı diye bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Evet. Hem şahsım üzerinden hem de parti üzerinden. Yargı böyle çalışıyor ve buna teşne olan ve bunu kullanan büyük bir işte troll medyası dediğimiz, havuz medyası dediğimiz medya grubu var. Evet. Ama Allah'tan yani toplumumuzun vicdanı var. Neyin ne olduğunu görüyorlar. Her türlü baskıya, teröre, şiddete rağmen etrafımızda bir kenetleme var. Ben bütün yurttaşlarımıza teşekkür ediyorum ve hiç kimse umudu kaybetmesin, umudu yükselsin. Pazar günü sabah saat 6'dan itibaren sandıklardayız. Ta sonuna kadar ıslak imzalı sonuçlar alınıncaya kadar ve YSK sonuçları bir gün 24 saat, 48 saat, 50 saat, kaç saat orada açıklanacaksa. Orada nöbetteyiz, kimse endişe etmesin. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza Ben katıldığınız teşekkür ederim, için. çok sağ Hayırlı olun. uğurlu olsun tüm Evet. Türkiye için, sizin için. Umuyoruz ki güzel günler bizi bekliyordur. Veda edelim. Çok Bir teşekkürler. seçime doğrunun daha sonuna geldik sevgili seyirciler. Bu kez konuğumuz CHP İstanbul Milletvekili ve adayı Sayın Sezgin Tanrıkulu'ydu. Yarın yine seçime doğru olacak. Seçime doğruda da görüşeceğiz. 19'da da Ana Haber'de. Hoşçakalın. Bir olmak. Birlik olmak, daha güzel bir Türkiye'de yaşamak için keşke Demeyeceğim. iyi ki diyeceğim. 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 Halkın adayı Muharrem İnce sarayın örtülü ödeneğiyle değil, halkın desteğiyle yürüyor. Muharrem İnce sadece halkına ve halkının desteğine güveniyor. Cumhurbaşkanlığı yolunda Muharrem İnce'ye siz de destek olun. Banka hesap numaralarını not edin. Yaşında gençlere